لەبارەی ئاڵۆزبوونی پەیوەندییەکانی نێوان ئوردن و ئیسرائیل دەمەوێت گفتوگۆ بکەم لەگەڵ بەڕێز عومەر عەبدولستار شارەزای پەیوەندییە نێودەوڵەتییەکان لە ئیستەنبوڵەوە لەگەڵم دەبێت. کاک عومەر ئەم کاتەت باش، زۆر سوپاس بۆ بەشداریت لەگەڵم. سەرەتا دەمەوێت ئەوە بڵێم یانی کە دەزانین دۆخی ناوخۆیی ئیسرائیل ئێستا باش نییە، گیرۆدەیە بە دەست خۆپیشاندان و ناڕەزایەتییەکانەوە. بەرزکردنەوەی نەخشەیەک کە سنوورەکانی ئوردن و فەلەستینیش لەخۆ بگرێت مانای چییە لە ئیسرائیل؟ Spas, silav ji we re. Dîtina min ew e ku ev aloziya navdewletî ku heye ji destpêka şerê Rûsya û Ukrayna, her wiha rêkeftina Îranî ya Siûdî, Pêşhatên nû hene yên navdewletî li navçeyê ew jî ku Îsraîl niha bi parêzgaran hatin 2030an di sala bîstem de hikûmeta Îsraîlî niha gefan li vê yekê dike bi hilbijartinên 2024an. Ev nexşeya ku hatiye danîn ku Wezareta Darayî li Parîsê her wiha li Urdunê jî biryara parlamentoyê ev yek destnîşan dike ku tiştek dê li navçeyê çêbibe. Ne tenê li navbera Urdun û Îsraîlê de bi riyekê yan riyekê din lê ew nexşe Xaka Lubnanê tê de ye, ya Sûriyê tê de ye. Ew nexşeya Îsraîla mezin ji Nîl heta Furat. Kes nikare jî ji Îsraîlê re bêje na. Ne ne Emerîkî ne Cumhurî û ne yê din jî. Ez dixwazim ku li ser babetekê tekez bikim ku Urdun û Îsraîl ew peywendiya nuh di navbera wan de ku Îsraîl û rejîma Sûriyê dibe ku derbasî Sûriyê bibe her wiha wekû derbasî Lubnanê bû. Gelek kudeta çêbûn bi wê yekê. Dibe ku derbasî Şamê jî bibin. زۆر باشە یانی دەمەوێت ئەوە بپرسم کە لە دوای ئەوە کە پەرلەمانی ئوردن بڕیاری دا باڵیۆزی ئیسرائیل لە وڵاتەکەی دەربکات پێتان وایە کە حکوومەتی ئوردن بەم داوایی پەرلەمانی وڵاتەکەی ڕازی دەبێت؟ Ez dibînim ku destpêkê biryara Parlamentoya Urdunê ne mulzem e ji hikûmeta wê re. Ya hikûmeta Urdunî bi çavdêrî kar dike nek bi biryara parlamentoyê cîbicî dike. Ev ne careyekê ye ku parlamento bi derkirina balyozê Îsraîlî deng dide. Çend caran ev yek rû daye. Ev yek dibe ku peywendiya di navbera Emman û Tel Ebîbê de di wê sala 94 de ku hatibû îmzekirin, ew rêkeftin divê were guhertin. Ew guhertin jî ku ku hêza olî ya Îsraîlî behs dike û hikûmeta Netanyahu wezîrê darayî endam e di hikûmeta rastrew de ku ew axaftina wî tê wergirtin ku bi vê yekê behs dike û behsa tiştekî dike dê bibe. باشە ئەم بڕیارە دەمەوێت بڵێم کە هیچ لە گرژی و ئاڵۆزی دروست دەکات لە نێوان حکوومەتی ئوردن و ئیسرائیل دایانی وەک خۆشت ئاماژەت پێکرد ئەوان لە ساڵی 1994ەوە ڕێکەوتنامەی ئاشتی لە نێوانیاندا هەیە. Belê, ev pirseke baş e. Urdun behsa wan rêkeftinên Îbrahîmî dike. Nahêlin ku ew bimînin ser ew çareserkirina du welat ya rêkeftina erebî. Dixwazin ku tu du dewlet nîne. Ew wilo dibînin. Bi vê yekê jî dê fişarê li hikûmeta Urdunî bê kirin ku ew rêkeftineke siyasî di navbera wan de hebe. Em dibînin ku li Şerm Şêx û berî çend rojan jî aliyê Misrî, Îsraîlî, Amerîkî ji bo aramkirina vê yekê ev babet ku tankên Îsraîlî derbasî Filistîn bin yan jî Urdunî derbasî wê bin. Heniye jî behsa vê yekê kiribû Îsmaîl Heniye ku rêkeftina bi Urdunê re. Ev nayê qebûlkirin ku rûbirûbûn çêbe di navbera Hemas û Cinîn û ev operasyonên tê kirin dixwazin ku derbas bikin vê yekê. Em dibînin ku ku konfederaliyet navbera Filistînî û Urdunî çêbibe beramberî Îtîfaqa Erebî. Dibe jî ku tiştekî din çêbe ku ez jî dixwazim tekez bikim ku Îsraîlî behsa derbasî Sûriyê dikin niha de. زۆر باشە بە کورتی ئەگەر وەڵامم بەیتەوە سپاست ئەکەم بەڕێز عومەر پێتان وایە کە ئیسرائیل لەسەر ئەم کردارەی وەزیری دارای وڵاتەکەی داوای لێبوردن لە ئوردن دەکات؟ ببینە بەرسڤەکە کورت، ئیسرائیل ڕاستڕەو ئۆلی نە یا ئەشکنازیە کورد di 94 a dihat. Ev oliye bêhtir nêzîkî wilayeta feqê, qaîde ev niha ew behsa Kurê Meymûn ku tê kirin di hundirê Îsraîlê de. Ez dibînim ku pirsgirêk di navbera di hundirê Îsraîlê de heye û ew jî bihêz e jî ku dibe Îsraîl bibe aliyê olî zêdetir yan jî danûstandin digel Urdun û Sûriye û navçeyê û li gel Îranê dibe jî ku Urdun rûbirûyî wê jî be ku niha jî demeke hestiyar de dijî. عەبدولستار شارەزای پەیوەندیە نێودەوڵەتیەکان لە ئیستەنبوڵ لەگەڵم بووی سوپاس دووبارە.